Mangihutot padok niaka na tua-tua. Dong saat bojoli tu huta barat, mamitong mapurus mahalak si poholon, deba dopak hasudutan, deba dopak utara. Halak nama purus dopak hasudutani, berpungu do nasira sude di sada puluh-puluh na bolon, tak dua saparopak paal kuadrat lebasna. Ia puloi na hinaliangan ni dua lobang na bolon jalan na bagasto, sada dikan dang sina, sada dikan utara. Ola sada do dalam tu puloi dihabisakan, jala sada haruara dihasudutan. Tak opak saparopak meter do bidang ni dalan na dihabisakan, tak 10 meter bidang ni dalan na dihasudutani. Ia puloi ima dikan hasudutan ni godong luban soiti. Ninna rohani halak nama purus tu puloi ra dan ro musu itu si alai molo tunggo ikon aloon na mati si. Rodo atong musui mangihuton nasida tu si, jadi toleh nasida moh musu masih bodilan nasida di dalan nagogoti, tole pagi-pagi lobangi alai nasumubu ima di dalan nagogoti. Dungi di ida halak si poholoni torop dongan nai mor matean lamma biar manasida didokon mahpurus aka buru-buru dot aka dakdanak saya ditahan nasida majolo alai dung lamso tartahan nasida ala ni tang ni musui dot ala ni toropna mapurus manasida. Jadi dibodili jala ditapuli musui manasida jadi dibodili jala ditapuli musui manasida nasa nada posa bawa buru-buru do dakdanak. Tung sudene do nasida mate, tole binai ni bodil, tole di pangkat podang, tole di tulang hujur, tole akan na mate mogda buat tu lobangi, akan alau mapurus nian palua dirina. Songon takuju do mudak ni jolmai mabau disi. Ia akan nasanga mapurus ya dalan nagogot na dihasudutani, mapurus manasida tu tobak longo-longo. Tung sukot ni hina berdit do dihalap halak na disi, pabain ni pojol na som moruhumi. Ia halak nama purus tu utarai, moktabuni manasida disada liang na labas, nasidai poktabunianna. Ia labas ni liangi tak sada kilometer kuadrat do, ola sada do pitu hamasuhan, lau siru haruara siang diangi 0,00 meter bidangna. Tole liangi do dibuan nasida ugasana do akka pinahanna na boi buanonna tang dibotong musui pitu ni liangi jadi mulak boti do nasida dan terhahuasa halak na mortabuni disi lauslau manakok dopak putar.